Natomiast jeżeli chodzi o same manipulatory, selektory działają prawidłowo. Oczywiście nie mamy automatu, no bo mamy PDI-K, więc nie ma automatu z definicji. Selektory chodzą już dużo lepiej niż na samym początku. Troszkę tam poprawiłem, trochę tam szlifnąłem w jednym miejscu, teraz chodzi to dużo ładniej. One się jeszcze troszkę prawdopodobnie wypracują, ale już chodzą bardzo dobrze. Zaczep magazynka bez problemu, magazynek ładnie się wpina, tutaj nie ma żadnego bólu. Co do, powiedzmy, bolt catchy, to ten pracuje na sprężynie tak jak powinien, ale tylko ten. Ten z drugiej strony natomiast jest dość sztywno zamontowany. Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jest dzisiaj piątek, więc nagrywamy filmy w warsztacie, zresztą jak widzicie. I czym się dzisiaj będziemy zajmować? Dzisiejszy film to coś, co zapowiadam już jakiś czas temu, przynajmniej na jednym filmie, jak nie na dwóch. I jest to montaż układu PDI-K V2 Long od Manncrafta w replice East Crane HK 417. To jest to replika Wandiego. Ta replika była już na recenzji. Pokazywałem Wam ją. Testowaliśmy. Ona miała awarię pewną w stoku. Niestety zmieliły się zębatki. I tutaj od razu chciałbym coś porozmawiać o tym, bo badałem troszkę temat. Dokonałem pewnych... Jak już wspominałem, mamy PDI-K. PDI-K ma wylądować w tamtej replice, w replice Vana. To po prostu takie zamówionko. I dzisiaj będziemy sprawdzać, co damy radę na tym osiągnąć. Bo przede wszystkim, tak, Van jest od dłuższego czasu używa tylko praktycznie HPA. Do tej pory miał wszystko na elektrozaworach, ale uznał, że chce spróbować z Minecraftem. Chce zobaczyć, jak to będzie mu się sprawować. Chcę zobaczyć, jak to będzie działać. A do tego, że mamy nowy build, nową replikę, dość nietypową, powiedzmy, to chcemy zobaczyć, czy to po prostu tam będzie pasować. Bo to jest dość ważne i zobaczymy, czy będzie trzeba dużo przeróbek robić. Co dostajemy w zestawie? Oczywiście dostajemy w zestawie z PDI-K, dostajemy nakrętki do montażu kolby, nakrętki, podkładeczki do montażu kolby, mało ważne. No i dostajemy samego PDI-K. I to jest PDI-K w wersji long. Jak widzicie, co prawda tutaj mała uwaga. Zauważcie, że ten przód longa się zmienił od czasu, kiedy ja nagrywałem go w swoich replikach. On był wtedy dużo delikatniejsza, ta dokładka była. I ten element naprawdę dużo zmienił, bo dużo stabilniej siedzi na tym komora, dużo lepiej to wszystko się osadza i dużo sztywniej sam ten element siedzi na gearboxie. Ja jak miałem ten element cieńszy, to on mi się wręcz poddawał i ja miałem wrażenie, że jak go za mocno poskręcałem, to wszystko pościskałem, to on blokował mi pracę dyszy, więc na to zwracam uwagę, to jest dobry upgrade. Jeżeli jeszcze macie poprzednie te systemy i macie problemy z pracą dyszy, cokolwiek, to zapytajcie Minecrafta, czy nie dosłałby Wam na wymianę samego tego elementu, bo on pasuje, to jest dosłownie wymień włóż, więc może ten element da się ogarnąć nawet za kilka złotych, bo jest to dobry upgrade. Sam ten element tutaj z przodu przed gearboxem, więc jeżeli macie longa, to naprawdę tak. Gearboxik prezentuje się tak ładnie opisany. Oczywiście pokażę Wam to wszystko potem na blacie. I tutaj pojawia się tylko jeden mały problem, bo niestety no nie będę w stanie zostawić bolt catchy i tak dalej, które są w hakaśce, bo ten gearbox nie jest identyczny taki jak ten tam. Tam mamy to podwyższenie, które trzyma nam tą blaszkę, trzyma nam sprężynki, które to wszystko napędzają, więc niestety, ale wszystko działać nie będzie. To już informowałem Vana, że to się niestety nie uda. No ale zobaczymy, co da się przenieść, a czego nie. I tak naprawdę tym akcentem chyba kończymy tą część wstępową. Trochę się nagadałem, co prawda, o samej hakaśce i o jej problemach i dlaczego, co i jak. A teraz weźmiemy się po prostu za robotę, spróbujemy to złożyć, spróbujemy, czy to wszystko będzie śmigać, banglać. Mam nadzieję, że tak. I pokażemy Wam już efekt końcowy. No raczej to nie będzie za dużo wymagało od nas roboty jakiejś dziwnej, specyficznej, bo po prostu teoretycznie plug and play, ale zobaczymy. A to jeszcze zwrócę na jedną rzecz uwagę. Pomierzymy też gearboxy i tak dalej, bo East Crane wymaga dużo krótszej dyszy niż standardowe gearboxy V2. I tutaj ja nie jestem pewien, czy to wszystko będzie śmigać. V2 Long oczywiście. Więc zobaczymy, czy przypadkiem nie przesunie nam to komory, albo okaże się, że komora jest krótsza i przesuwa nam troszkę położenie gniazda magazynka, ale to by było bardzo niefortunne. Co prawda, chwała Bogu, przy tym systemie jestem dość dowolnie w stanie korzystać z dysz, więc jeżeli będzie trzeba ze względu na położenie wieżyczki w komorze przesuwać, na przykład użyć oryginalnej komory i innej długości dyszy, to jestem w stanie to ogarnąć, więc to jakoś zrobimy,
ale mam nadzieję, że nie, że pójdzie, bo mam też inną komorę do wstawienia i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To cóż, no koniec mojego gadania o niczym tak naprawdę i bierzemy się do roboty. Dobrze, zanim zaczniemy się bawić PDK i tak dalej, to musimy najpierw oczywiście rozebrać hakaśkę, wyjąć z niej gearbox, bo z gearboxa będziemy potrzebowali przede wszystkim spustu, blokady mechanicznej spustu i pewnie jakichś tam elementów selektora. Mam nadzieję, że uda mi się selektory przenieść, że to nie będzie jakiś problem. No a na razie zespołem precyzyjnym, lufy i tak dalej się nie zajmujemy, odkładamy to na bok. I tutaj no z tych rzeczy, o których mówiłem, niestety nie będziemy w stanie przenieść tego elementu. To jest dodatkowy element, który jest dołożony do gearboxa i niestety nie jestem w stanie go w żaden sposób przełożyć tutaj, ze względu na to, że nie mamy tych wypustów, więc no niestety bolt catch i tak dalej nie będzie działał. I teraz ja pierwsze co, to sprawdzę sobie, czy jestem w stanie przełożyć zespół selektorów. Ośka pasuje. Ta zębatka też ma tutaj trochę luzu, ale to się da ustawić, więc powinno to działać. Płytka selektora. Ta zębatka też powinna działać, bo ona będzie jeszcze trzymana przez śrubkę, która trzyma ogólnie selektor. Więc wstępnie diagnoza spoko. To, czym się bardziej martwię, to czy na pewno płytka będzie pasować, ale na razie nie jestem w stanie jej zdjąć, więc sekundkę musimy to rozebrać. Ja muszę wydobyć wszystko tutaj ze środka gearboxa, żeby coś więcej powiedzieć, więc to na razie na boczek. Teraz tak, na pewno potrzebny jest nam spust. Hop. Potrzebna jest nam blokada. Czy ja stąd coś więcej potrzebuję? Chyba nie. A nie, moment, bo nie zdejmę płytki selektora bez wyjęcia antyrewersa. Znaczy nie antyrewersa, tylko dźwigni przerywacza. To muszę wyjąć. Poskładam tak w miarę do kompletu. Jakby ktoś kiedyś potrzebował elementów, to wiem, gdzie może się zgłosić. Nie do mnie oczywiście, tylko ja Wam dam namiar na właściciela i z nim tam się dogadujcie, ewentualnie, gdyby ktoś coś potrzebował z tego gearboxa. No to idzie na boczek. Już nam do niczego niepotrzebne. Więc teraz możemy zająć się tym. Próbujemy wrzucić tą płytkę. Okay, płytka w większości wchodzi. Jedyny problem jest tutaj na dole. Nie wchodzi nam w ten dolny zaczep. Znaczy wchodzi, ale wyjątkowo ciasno. Tutaj to zagięcie jest troszkę w innym miejscu. Ona jest tutaj wygięta i to zagięcie jest troszkę inaczej zrobione. Ja to lekko spróbuję szlifnąć. No już jest lepiej. Dalej jeszcze chodzi opornie, ale przynajmniej ta początkowa faza, jak widzicie, już wchodzi normalnie. Jeszcze troszeczkę i będzie git. Chodzi już na tyle luźno, że nie powinno stwarzać nam problemów. To teraz zajmiemy się czymś, co chyba też jest dość dużym problemem. Mianowicie, czy w ogóle to bez jakichś tam przeróbek tego elementu, czy ewentualnie szkieletu wejdzie nam w body. No i siedzi bez problemu. Nie opiera nam się nigdzie. Nie przeszkadza. Siedzi, nawet powiedziałbym, że dość prosto. Nie zauważam tak na pierwszy rzut oka, żeby było gdzieś problem z ośką. No to jeszcze będziemy potem na endoskopowej kamerce patrzeć. Ale wygląda, że jest git. Więc pierwsze elementy posprawdzane. Ja teraz jeszcze sprawdzę długość. Bo to jeszcze może być kluczowe. Bo niestety tak jak się mi zdawało, cały ten układ Minecrafta jest minimalnie dłuższy. Minimalnie, nie wiem, pół milimetra. Z tym elementem jest ciut za długi względem oryginału. Pytanie, jaki to będzie miało wpływ na osadzenie komory i tak dalej. Czy to podejdzie po prostu tak mimo wszystko bez żadnych problemów. No ale to będziemy testować też już w trakcie. W tej chwili muszę się zająć już
dopasowaniem dyszy. I jako, że będziemy mieli 2 zestawy do sprawdzenia, bo złożę sobie tak, zestaw od Wandiego, czyli od właściciela repliki z lufą, komorą, którą on dostarczył. Nie będą to drogie rzeczy, to będzie lufa od Specny, ta 602 dość długa, będzie do tego gumka Krajtaka i komora od Retro. Oraz zostawię sobie dalej oryginalny zestaw i sprawdzę, czy na nim też by to ewentualnie działało, czy długość dyszy będzie i tu taka sama pasować. Więc to za chwilkę. Na razie to idzie nam na boczek. Ostatnio składałem 2 czy 3 PDIK i we wszystkich poszły gumki Krajtaka, więc to jest mój pierwszy pik. Mamy komorę od Retro, używaną, ale taką po prostu miał Wandi, więc przy tej zostajemy. Na razie przynajmniej. Oj, lufa jest zasyfiona strasznie, trzeba będzie ją zaraz wyczyścić jeszcze. Komorę mamy złożoną, więc teraz bierzemy sobie nasz układ. No i ewidentnie ta dysza jest za długa. Już tutaj spotykam się z gumką i muszę to dociskać. Jeszcze zobaczę, czy nie jest to na pewno gumka na kołnierzu tutaj komory. Nie. Dysza jest ewidentnie za długa, a w połączeniu z oryginalną komorą no jest na styk. Więc tu nawet mogłoby zostać z tym zestawem. No ale jeżeli wymieniamy zestaw, to niestety musimy dać krótszą dyszę. Odkręcamy naszą osłonkę, wyjmujemy dyszę i zaczniemy od zmierzenia jej, no bo żeby wiedzieć, z czym pracujemy. Wow, nie w calach poproszę. I poproszę zerować. 21,44 i jest za długa o jakieś, szacowałbym około 0,3-0,2 mm, więc szukamy pasującej dyszy. Spróbujemy 20,08. Ogólnie polecam osobiście do Minecraftów dysze Begady, bo siedzą bardzo ładnie, praktycznie bez luzu na tych swoich tutaj prowadnicach i ona naprawdę ładnie sztywno siedzi. Zobaczymy, czy ta dysza sięgnie. Nie, niestety jest za krótka. Sprawdzamy lekko dłuższą, 21,15. Niestety nie mam 21,00 i boję się, że to może być trochę przydługie. Chociaż nie. Wydaje się, że jest i git. Na tyle, żeby się uszczelniło. Jeszcze zobaczymy dyszę Maxa. Co prawda dysze Maxa niestety słabo wchodzą w ten zaczep, który trzyma dyszę. Chyba, że coś się zmieniło. A nie, wchodzą dobrze. Ok. To zobaczmy dyszę Maxa 21,00. Ta niestety ma więcej wobla, więc pod tym względem moim zdaniem nie do końca dobrze. Delikatnie mówiąc. Że nie ma tragedii. Dobra, nie wiem ile się nagrało, bo zauważyłem, że się skończyła długość filmu. Testujemy dyszę. W tej chwili testuję Begady 21,15 i 28. 2,0,8, tak? I 2,0,8 jest tak kurde na styk. Znowu 21 jest ciut za długie. No teoretycznie sięga. Ciekawe, czy się będzie uszczelniać. Zobaczymy. Na razie zostajemy na tej dyszy, bo 21, 21,15 są ciut za długie w moim odczuciu. Zobaczymy, jak to się będzie tutaj składać. Będziemy testować po prostu. Ale póki co jeszcze musimy sobie ogarnąć wobec tego sam spust. Dobra, ten spust oryginalny będzie chodził bez problemu. Ładnie porusza zaworkiem. A jak będzie nam chodziła... Ok, dobra. Będzie trzeba troszeczkę poprawić nam tutaj blokadę, bo chodzi lekko ciasno i może się nie odblokowywać. Długość byłaby ok. Więc nie muszę nic przerabiać. Jedyne co to
troszeczkę muszę zeszlifować tutaj po powierzchni, żeby to po prostu luźniej pracowało. Ok, teraz chodzi luźniej. Zaczniemy od zamknięcia. Założymy sobie płytkę selektora. Teraz blokada spustu. Tutaj nie wolno przesadzić ze ściśnięciem, bo nie będzie nam ładnie pracować. Sam spust. I w zasadzie możemy skręcać, bo teoretycznie przynajmniej sam gearbox jest gotowy. Jeszcze raz sprawdzimy, czy w tym momencie też dysza jest dobrze, czy sięga. No, sięga. Mamy minimalną, powiedzmy, przestrzeń na kontakt, ale jest, więc moim zdaniem git. Przynajmniej będzie wpychała raczej dyszy, znaczy kulki za daleko. Więc teraz kolejna rzecz, którą muszę zrobić, to przygotować tak naprawdę samobody, bo jak już włożę PDI-K, to nie za bardzo będę miał dostęp tutaj do prowadnicy, a tutaj trzeba by to zrobić. Co prawda teraz nie jestem pewien, czy to nam się uda w ten sposób, w jaki byśmy chcieli, bo tutaj mamy szybką wymianę sprężyny i ta podkładka jest taka na styk. Inna sprawa, że mamy taki element, na który też możemy to przykręcić po prostu tutaj w środku i do tego przykręcić nam prowadnicę kolby, więc to też jest opcja. Fajnie jakby to miał po prostu gwint. Dlaczego wymienimy śrubę na krótszą? Ok, udało się. Dokręciliśmy się do tego elementu przykręconego w środku. Wszystko siedzi sztywno, więc tutaj jak najbardziej pozytywnie. To mamy z głowy. Nie musimy nawet dawać tej podkładki, bo tutaj ten element nam robi za bardzo ładną podkładkę. Ewentualnie można by tu dać odrobinę kleju do gwintu, ale mamy śrubę tą kąpiącą się samo, tą nakrętkę, więc raczej nie wydaje mi się, aby to był problem. Więc teraz, skoro to już mamy, to możemy wziąć się za składanie całego zespołu, bo musimy teraz złożyć selektory i wrzucić to do do body. Na razie to wszystko ma lekki luz, ale jak pamiętacie, jak tutaj przyjdzie selektor, to on będzie trzymał to w jednym miejscu. Więc tutaj ten lekki luz nie będzie raczej problemem. Oczywiście fajnie jakby to było dopasowane, no ale niestety sami wiemy, że się nie za bardzo da wszystko ogarnąć. Przytrzymujemy selektory i wkładamy wszystko w body. Udało się, choć było to troszkę walki. Teraz musimy ustawić selektory. Jako że one mają tam troszkę luzu, musimy je ustawić sobie ręcznie. No, chodzą dość ciasno te selektory. Nie pasują tak, jakbyśmy to jego idealnie chcieli. Jeszcze zobaczę, czy dam radę coś z tym zrobić. Ale działają. Czyli mamy blokadę i mamy ogień. Ale sama praca selektora jest taka wydaje mi się, że to wynika z tego, że po prostu jest tam ciasno w body. Obydwie strony też działają. Zobaczę, jeszcze z tym powalczę, może uda się lżej. Ale na tą chwilę jeszcze musimy oczywiście przykręcić chwyt, zobaczyć, czy mamy ośkę. Bo wydaje mi się, że leciutko nam patrzy w dół sam szkielet, więc będziemy go musieli jeszcze leciutko unieść. Zamontujemy do tego jeszcze najpierw chwyt, tak jak powiedziałem. Wygląda, że jest prosto, ale to już będziemy patrzeć na kamerce endoskopowej. Ale teraz jeszcze jedna sprawa. Włożymy komorę. Moment, musimy włożyć jakąś chociaż sprężynkę. I spróbujmy to złożyć. Ok, złożyło się ok. I teraz wepniemy magazynek i zobaczymy, czy mamy go, czy wieżyczka komory jest w dobrym miejscu, czy po prostu jesteśmy w stanie wpiąć magazynek. Wydaje się, że wszystko wchodzi na swoje miejsce.
nie powinno być tu problemów. Więc no jak na razie pierwsze takie wrażenia pozytywne. Jeszcze sprawdzimy, bo widzę, że magazynek nie do końca dochodzi do swojego miejsca. Zobaczymy, czy się w ogóle zapina, bo to może być też jeszcze problem. Czy wysokość wieży jest ok. Ok, magazynek się wpiął. Więc tutaj wychodzi, że wszystko jest git. Więc no wstępnie mamy poskładane. No i selektor już zaczyna troszkę lepiej pracować. Chyba się wyrabia. Dopasowuje się gdzieś tam. Wszystko na razie działa poprawnie. Podejrzanie poprawnie. No to co? To teraz zostaje nam sprawdzić oś. Nie wiem, czy będę miał jak wam to pokazać, ale ja się właśnie za to teraz biorę. Dobra, idealnej ośki nie ma. Gearbox patrzy mi leciutko w lewą stronę. Czyli w stronę, powiedzmy, tutaj do was. Więc muszę go popchnąć. Na szczęście Gearbox Minecrafta ma do tego przewidziane elementy. Tam jest takie miejsce na śrubkę. Widzicie? Którą możemy ewentualnie odsunąć nasz Gearbox. I właśnie z nich skorzystamy, żeby przesunąć go leciutko na bok. Co prawda ja wiem, gdzie jest problem. Dobra, już widzę. Nasz Gearbox opiera się tutaj na tej ośce. Widzicie? I dlatego go kosi prawdopodobnie, więc musimy go wyjąć. Zeszlifować troszkę tamtą ośkę, żeby Gearbox po prostu mógł przesunąć się w tamtą stronę, bo on prawdopodobnie jest po prostu napięty w bok. Two hours later. No to wstępnie mamy skończone. Selektory działają dużo ładniej. Udało mi się to troszkę poprawić, aczkolwiek przy samym wskakiwaniu na blokadę czuć taki lekki opór, ale moim zdaniem selektory chodzą już teraz poprawnie. Dało się to poprawić. Udało mi się też wyosiować, ponieważ replika, znaczy Gearbox w replice patrzył mi leciutko w lewą stronę. Udało mi się to osadzić, żeby patrzyło teraz prosto. Mamy FPS-y równe, rozrzut tam koło 1,5-2 FPS-y, więc ok. Teraz zostało nam tak naprawdę zrobić testy, ale najprawdopodobniej będziemy tutaj nagrywać testów z przyczyn takich po prostu technicznych. Chcemy, żeby ta replika jak najszybciej trafiła na strzelanie, więc nie będę jej u siebie trzymał, więc chcemy, żeby trafiła w miarę szybko do właściciela, więc prawdopodobnie nie będziemy mieli tutaj nagranych testów, chyba że coś mi się schrzani przy moich takich prywatnych testach szybkich, które ja tam gdzieś po prostu jeżdżę w teren i szybko nagrywam bez rozkładania plandeki i tak dalej. Chyba że wtedy nam coś wyjdzie, że coś jeszcze jest do poprawy, no to tą poprawkę jeszcze będziecie widzieć. Jeżeli wszystko będzie git, no to w tej chwili przechodzimy do podsumowania. Dobra, kilka godzin to zajęło, trochę dłużej niż myślałem, bo musiałem naprawdę sporo posiedzieć nad osiowaniem Gearboxa, bo z tym naprawdę było co nieco walki tutaj. Trzeba było pokombinować ze względu na to, że ten element tutaj od boltkacza przesuwał nam Gearbox mocno w bok. Góra-dół było ok, ale w bok naprawdę mieliśmy problem, więc to było do poprawy, z tym troszkę powalczyłem, ale mamy zrobione, repliczka jest gotowa. Ma założony tłumik, ponieważ lufa jest wewnętrzna jest ewidentnie dłuższa, więc daliśmy dodatkowo tłumik i repliczka jest na tą chwilę gotowa. Jeżeli będzie też dobrze strzelać, bo tego jeszcze nie wiem, no bo siłą rzeczy jeszcze nie byłem na testach, dopiero co ją zbudowałem, to będzie koniec tego filmu, czyli podsumowanie. Kilka rzeczy powiem i tak dalej. Jeżeli z jakiegoś powodu coś będzie jeszcze nie tak, coś będzie do poprawy, no to wiadomo, ja wrócę na testy, pojadę na testy, wrócę, będę poprawiał, to postaram się Wam pokazać i wtedy nagramy jeszcze raz podsumowanie. Ale jeżeli widzicie to podsumowanie, to po tej robocie ta repliczka strzela bardzo fajnie i może spokojnie wrócić do klienta. Raczej takich dużych testów nie będziemy nagrywać po prostu, bo nie mam kiedy. Nie ukrywam, po prostu z czasem jest słabo, a chcę, żeby replika też szybko wróciła do właściciela i żeby mógł też się nią cieszyć, też z niej korzystać. Więc na tą chwilę kończymy. Widzieliście, jak to było budowane, widzicie, jak to jest skonstruowane i kilka takich rzeczy podsumowujących, jeżeli chodzi o samą część użytkową. Niestety nie działa nam bolt catch. Mamy dźwignię przeładowania, ona nam działa jak najbardziej, ale nie otwiera nam klapki. Klapkę po prostu musimy otworzyć sobie paluszkiem. Ze względu na to, że nie mamy w ogóle tej blaszki, która tutaj była przymocowana tak naprawdę do Gearboxa, no bo ten Gearbox CNC od Minecrafta po prostu tego nie przyjmuje, a niestety żaden PDI-K nie wejdzie nam do oryginalnego szkieletu Longa, ponieważ nie ma takich jeszcze przygotowanych, ale może kiedyś czegoś takiego się doczekamy.
Tak czy inaczej na tą chwilę to się nie udało. Natomiast jeżeli chodzi o same manipulatory, selektory działają prawidłowo. Oczywiście nie mamy automatu, no bo mamy PDK, więc nie ma automatu z definicji. Selektory chodzą już dużo lepiej niż na samym początku. Troszkę tam poprawiłem, trochę tam szlifnąłem w jednym miejscu. Teraz chodzi to dużo ładniej. One się jeszcze troszkę prawdopodobnie wypracują, ale już chodzą bardzo dobrze. Zaczep magazynka bez problemu, magazynek ładnie się wpina. Tutaj nie ma żadnego bólu. Co do, powiedzmy, bolt catchy, to ten pracuje na sprężyny tak jak powinien, ale tylko ten. Ten z drugiej strony natomiast jest dość sztywno zamontowany, ponieważ ja mogłem powodować, żeby on był ruchomy w jakimś tam zakresie, tylko że nie łączyłby się w żaden sposób z tym drugim selektorem i musiałbym go po prostu pociąć. A w momencie, kiedy go włożyłem w ten sposób, wsunąłem go tam na, powiedzmy, tak jakby troszkę w dół względem normalnego położenia, to on siedzi. Nie musiałem go ciąć, więc nie musiałem go uszkodzić, w razie czego możemy wrócić do oryginalnego układu, możemy coś spróbować przerobić jeszcze, żeby on był też w jakiś tam sposób pracujący, ale jeżeli chodzi o walory wyglądowe, to jak najbardziej spełnia swoje zadanie, więc ja uznałem, że jak najmniej ściąć, jak najmniej szlifować, tylko po to, żeby on miał leciutki luz i klekotał. To też tak trochę bez sensu, to chyba wolałbym, żeby on był tak zablokowany, jak jest w tej chwili. W niczym nie przeszkadza, w nic się na nim nie opiera, więc tutaj jak najbardziej jest w porządku. I tak jak mówiłem, jedziemy test teraz testować. Jeżeli wszystko będzie git, to oglądacie ten film. Jeżeli będzie coś nie tak, to będziecie jeszcze oglądać poprawki. Zobaczymy, jak ta komora się sprawdzi, zobaczymy, jak sprawdzi się ta gumka, zobaczymy, jak będzie ze szczelnością, ze powtarzalnością. Na razie wszystko wygląda, że jest w porządku. I na tą chwilę cóż, kończymy. Więc jeżeli to wszystko, to w pierwszej kolejności ja dziękuję Vanowi za zlecenie tej roboty. Dziękuję też Wam wszystkim oczywiście za oglądanie. Dziękuję patronom za wsparcie. No i do zobaczenia ponownie.